Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Silaw ti lubong. Naulpit amang ituray ni Ari Pilato ubing. Napno itigura kan sakit tinakam ti puso na. Isot gapo na akanayon daytoy nga agpungtod. Kan iso nga awan ti pamilya na. May sa ti tao apagtaltalkan na. Iso ti mamadto iti pagarian nga iturayan na. Nga iso ti pagdamdamagan na iti amin ang mapaspasamak iti masakbayan. Nga iso matlaeng ti pangibasaran na no kasano nga idaulwan na ti pagarian. Iti maysa nga aldaw ket anya ti makitam iti masakbayan ti pagarian. Mamadto. naulimag ti pagarian napateg nga ari. Awan ti makitak aparikot. Masayat no kasta. Di kagdanag napateg nga ari. No adda ti makita kadakas a mapasamak iti masakbayan, ibaka mo kadagos kan ka. Rumbeng laeng mamadto. Amom nga ibasar ko iti anyaman amakitam iti masakbayan. Ti panangidaulok iti pagarian. Napateg nga ari. Iso arumbeng lama amuak ti amin a posible a mapasamak iti masakbayan. Anya jay kunam, Maria? Agdadagsanak, Jose. Anya? Kasano na pasamak na ita, Maria? Jose, di mo ko mapanunutan aginuliban ka. Taiti ka ano man. Diyak tumaramid dayta. Napudno akan ka. Kasano nga dadagsan ka, no di nak ginuliban? Dumngag ka, Jose. Taisalaysay ko kan ka. Katnam na maag amaawatam. Gaputa na patag ti akman ti maladaga nga adda iti saklolo. Anak ko, sikat ti makaibaga no anya ti rignam ita. Tanaamuam ti kasasaad ni Maria. Nanang, Damagakan ka anak ko. Ay ayatem ka di ni Maria. unay-unay, nanang. Nukas tangarod. Agtalag ka kan ko na. Nanang, Ulitak anak ko. No napudno ka ken ni Maria. Patyak ang maawatam ti kasasaad na ita. Pudno anarigat apatyan. Akala at latan nga agdadagsen ti may sa abalasang. Gamsyak amis mo nga inam ti makapanagnak. No kasano ti kinaumana a babae. Si kalaeng ti pakikuykuyukan na. Tasikaket nga rod ti kaayan-ayat na. Isu amakunak asaan nga agul-ulpod ni Maria. ay ayatak ni Maria, nanang. Iso maawatak ti kasasad na. Kat saan nga agbaliw ti panagayat ko kenkwana. Gapu iti kasasad na ita. Madaydayaw nga ari Pilato. Anya dayta mamadto. Patyak asaan ka amaragsakan iti daytong ipadama ko kan ka. Ngamnas kan amaamuam. Anya dayta. Naparparmatak ti mapasamak iti masakbayan. Saan to asikan ti mabigbig nga ari? Anya ti kayat mo asawan mamadto. Ipas nga iti may sa abirhen ti agbalin nga ari. Iti amin nga ari. Aniya. Kasano ko mangagpas nga iti may sa abirhen? No anya man ti kinadadatlag ang mapaspasamak. Diyak mailawlawag. Nga may sa ti masigurado. May sa birhen ti agdadagsan ita. Kat ipas ngay nanto ti ari dagiti ari.
Ladingita, no nakaipayak iti pakaibabainan nyo, nana. Maria, marikriknak ti kinadalos ti puso. Iso asa anak amamati aginulibam ti anak ko. Nana, Amok atila ang anak ko ti impatag mo. Iso amamati akmat. Nga adda napatag nga akman ti biyag ita nga adda iti saklulom. nana, naku na ti anghel ang nagpakita kanyak iti tagtagainap ko. Nga anak ti Diyos to'y adda iti saklulok. Maria, Iso asa anak ang nagduado nga imanugot iti mensahe nga impakdaar ti anghel iti tagtagainap ko. Nang runa kat para daytoy iti sangalubungan. At tuyak ngagtamad iti sangwanan nyo, napatag nga Ari Pilato. Soldado, kayat ko akam maganyo ti amin amasikog iti pagarian. Napatag nga Ari? Nalawag tinangag mo. Amin dagiti masikog dito'y pagarian. Maurnong da dito'y palasyo. Agtalinad da dito'y aging gangagpas nga ida. Matungpal, napatag nga Ari. Itamat lang, aramidan mi, tibili nyo. Nanang, agpakadakan ka. apay Jose, papanam anak ko. Naskan nga yadayok ni Maria dito'y pagarian ni Ari Pilato, nanang. Anya, apay anak ko. Nagparang iti tagtagainap ko ti maysa nga anghel. Pinakdaaran nak. Kinunana anas ka na mayadayok ni Maria ditoy. Tanagtignay kanon dagiti soldado ti Ari. Ket alalaan dati amin a babae a masikog. Tay kuyog da iti palasyo. Anya, ngam anak ko, tagtagainap la dayjay. Nanang, tagtagainap mo't laang tinang ipakdaaran ti anghel nga agsikog ni Maria. Ket ita, napasama ken. Masikugan ni Maria. Iso anas ken nga agtignaya kon. Nas ka na may panaw ko dito ni Maria. Sakbay ang makagting dito'y dagiti soldado ni Ari Pilato. Into na dami nandito'y dagiti masikog. Isurum to kanya, no asino ti akin imet, iti kunam nga agbalinto nga ari, dagiti amin nga ari. Napatag nga Ari Pilato. Ladingita ngam saan ko akabaulan nga aramidan dayta. Aniya. Amom no anya ti dusa akatukad ti panang sukir mo kanya. Amok napatag nga Ari. Patay ti dusa ti asino man amang sokir kada kayo. Ngam ipalagip ko kada kayo napatag nga Ari. Mamatuak laang. Makitak dagiti posible ang mapasamak iti masakbayan. Ngam saan ko akabaulan nga ito do. No asino ti eksakto ang masaknan. Iso asaan ko akabaulan nga ibaga no asino ti akin sikog. Iti ari dagiti amin nga ari. Kat no dosaan dak gapo iti dayta. Awan ti maaramida, madaydayaw nga ari. Jose, nabanmog ako. Ala, mangkita ta iti paginananta, Maria. Aginana ka pa'y. Ngam saan ang mabalin nga agbayag ta iti sadino man a paginananta. Kalablabas ta lang iti nagpatinggaan ti masakupan ti pagarian ni Ari Pilato. Saan ta pa natalged? Jose, Ang mga nuad na makakita kada ta soldado ti Ari. Sigurado ang madusa ta. Saan nabalik ko ma? No saklang ti dusaan da. Ngam sigurado ang pagaramidan da iti dakas ti biyag nga da iti saklulom. Jose, saan ang mabalin ang madangran ti biyag nga da iti saklolok? Napatag ti akman daytoy iti sangalubungan. Amok da ita, Maria. Inlawlawag ti anghel iti tagtagainip ko. Iso nga inkarik, asaan ka abaybayan? Siguraduak ama ipasngay mo ti biyag nga da iti saklolom. Dagiti babaya masikog anak kemagan dagiti soldado, mamadto. Amangan numariknam, nuadan kadakwada ti dakdakamatem, amay pasngay, nga agbalinto nga ari, dagiti amin nga ari. Marikriknak nga awan kadakwada. Aniya, nukasta nga rod, bilinak dagiti soldado, ta ituloy dalat tati agsawar.
Nasken amaala da dito'y palasyo ti amin amasikog, nga gindeg dito'y pagaryan nga iturayang. Ay mga oras ba? Asino ti kanduam nga agnana dito'y akalabaw. Ti anak ko alalaki. Ngam na pa na nagtrabaho. At ka di asawa ti anak mo. Awan, barupay ni Jose. Lukas nga rod. Saan kami ngagbayag? Ngamsak baya pumanaw kami. Kaya't ko damagan kan ka. No dam amom nga agnana dito'y alugar amasikog. At ka di amom nga agnana dito'y amasikog. Awan, apo. Awan ti masikog iti da ito'y alugar. Jose, sa dino ti papananta. Marik na akong ti panagsakit-sakit ti tiyan ko. Sumagmamanon abalay ti nagkamangan ta. Ngam saan data kayat apadanunen, Maria. Kasalungarudan, Jose. Amangan o ganakakun. Saan ka ngagdanag? Sumapol ta iti lugar apang ipasngayam iti maladaga. Saan ta mapukawan iti namnama? Uwan, Jose. Saan tama pukawan iti namnama? Amok atartarabayan na ti Diyos. Saan na taabaybayan? Natungpal mo ka din tibilin ko, soldado. Wan, napatag nga ri. Napakamwa ko nagiti daduma apagaryan. May papaniti day taabanag. Nasaya at laut na saan kayo latang agsardeng? Sa pulan nyo latadag iti masikog, ken kay paspas ngaya maladaga. Kita mo yun ti aramiden nyo, soldado. Wan, matay tayo nga ri. Itamat lang, at tignay kami. Jak itulok ang maipas ngay. Wano agbyag tiimbag. Napatag na ari? Apay, mamad to. At damanin na parparmatak napatag na ari. Anya dayta? Saan yun amalapdan ti amin? Napatag nga ari. Maipas nga yun ti naparparmatak amaladaga. Nga isunto ti agbalin nga ari ti amin nga ari. Jose, talaga nga ganakakun. Saan ko na malapdan, bay? Maria, anya ti aramidak? Di nakpagdamagan, Jose. Anay ko. Agpasngayap at talangan. Maria. Sige, Maria. No talaga, di man malapdan. Tulungan ka. Sige, pay, Maria. Agiddak ka, pay. Yiddak mo, pay. Maria! Limuaran ti maladaga! Naipas ngay mon ti maladaga! Naipas ngay mon ti anak ti Diyos, Maria. Ti Mesias. Naipas ngay mon ti agbalin asilaw ti lubong. Shakti silaw ti lubong, humay kayo, surutenda. Ketikang kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Uray anya ti inararamid, tinaulpit nga ari, ubing, saan analapdan, tinaituding, anapasamag. Impas ngay ni Maria, ti maladaga, iti maysa akulong, kat pinanaganan da iti Jesus. Iso ti kakaiso na nga anak ti Diyos, anang subot iti basol, ti sangalubungan. Iso ti Mesias, iso ti silaw ti lubong. Bueno, obing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540
kan daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.